Guðmundur Ingi Þóroddsson, formaður félagsins afstöðu, er hér hjá mér við rauðaborðið og við ætlum aðeins að ræða fangelsismálin. Velkomin, Guðmundur. Takk fyrir. Nú hafa verið sem sagt fréttir undanfarið það að það sé hvað, 300 manns að bíða eftir dómi. Það svo sem ekki en það skoða þetta svolítið í gær og það ekki... Þetta svo sem ekki bundið endilega við þetta ár, þetta hefur oft verið svona og jafnvel verra. Hvernig svona er, já, þitt teik, svo má segja, á þessum málum? Er ekki fólk að bíða, veistu, til þess að fólk sé að bíða mörg ár jafnvel? Já, það er rétt að þessi listi er mjög langur og hefur verið mjög langur í langan tíma. Já. Það eru nokkur hundru manns að bíða eftir að komast í áplánun í fangelsi en það eru einnig nokkur hundru manns að bíða eftir að taka út sinn dóm í samfélagsþjónustu. Síðan eru fyrndir dómar, 50 manns og svo eru örglum einhver hundra manns sem að næst ekki í eða hafi farið til útlanda eða hafi verið útlendingar eða eitthvað slíkt. Þannig að sko listin sjálfur, heildarlistin er mun stærri heldur en þessi 300. Það breyttist náttúrulega mikið núna í fyrra þegar það var samþykkt á Alþingi að lengja samfélagsþjónustu upp í 2 ár og þar leiðandi færðust menn svolítið á listanum úr því að þurfa að fara í áplánun yfir í samfélagsþjónustu sem að er reyndar mjög gott en biðlistin er jafn langur fyrir því. En menn, jú, vissulega eru menn að bíða mjög lengi eftir að komast inn í áplánun, sumir hverjir. Og að taka út í samfélagsþjónustu en svo eru menn líka að bíða eftir í raun og veru þessum ferli sko að meðan að mál er rannsakað það getur tekið 1-2 ár svo fer það fyrir dómkerfið það getur tekið 1-2 ár og síðan bíða menn eftir áplánun þannig að þetta geta í heildina verið ansi mörg ár sem menn eru að bíða og við þekkjum það nú frá því bara í bankarhruninu þar sem að menn voru byggði áratug í raun og veru eftir að komast inn eftir að málin kláruðust og svo fóru þeir út og voru enn með mál yfir sér sko, þannig að þetta eru kannski 15 ár hjá sumum, sko, þannig að þetta er auðvitað enga megin boðilegt sko. Nei, og kannski jafnvel bara mál ferind og þegar kemur að því. Já, það er náttúrulega ákveðin tími, sum mál fyrnast á 5 árum eftir að dómur er kveðin upp og önnur lengur. En ég í raun og veru persónulega hef aldrei skilið þennan biðlista vegna þess að það er svo auðvelt að vinna á honum, það er svo auðvelt að koma með hérna úrræði, það sem hægt er að vinna hann mjög hratt nýður. Og það liggja fyrir alls konar hugmyndir bæði frá okkur í afstöðu og bara hvernig þetta er gert á Norðurlöndunum þannig að þá ef að viljinu fyrir hendi þá á að vera hægt að vinna þetta mjög hratt niður. En það hefur svona ekki verið kannski bara, ég veit ekki, fangelsismálastofnun hefur bara ekki haft tíma eða fjármagn til að vinna í þessu málum almennilega. Já, einmitt. Þannig að það, já, núna, ég var að segja það var í fréttum einmitt í kvöld, sko, að það, eða í dag, að nú eftir þess aðra umferð fjárlega frumvarpsins að þá ætti að spýta inn í þetta kerfi einhverjum pening. Þannig að fangelsismálastjóri talar það að næsta ári að vera mun betra. Já, þeir eru raun og veru að það er búið að lofa 250 miljónum inn í þetta kerfi núna. Já. Og það í raun og veru eru það bara 200 miljónir, en þess að 50 miljónir fara væntanlega í þann boðaða niðurskurð hjá stofnuninni sem að kemur á næsta ári. Já. Þannig að þetta eru 200 miljónir og það er minna heldur en kostar að reka sókn ári, þannig að þetta er svona rétt smá súrefni fyrir stofnunina til að halda áfram, bara sömu stöð í raun og veru. En ég get ekki séð að það sé verið að setja pening til að fjölga fangavörðum eða fagfólki eða fara í einhverjar aðgerðir sem slíkar. Þannig að í raun og veru er bara að vera viðhalda sömu stöðu. Og það er í raun ekki, vandamálið er ekki að það skorti fangaklefa því það er fullt af ónótuðum, ónýttum fangaklefum. Já, sko það er náttúrulega... er náttúrulega ekki alveg með nýtingun á hreinu en undanfærið hafaði verið að fækka minka nýtinguna á klefunum og svona undibúa í raun að vera lokun
á Sogni. Akkurat. Það er svona búið að standa yfir síðustu vikurnar allavega. En annars hefur nú svona almennt verið ágætis nýting. Ég held að sé, það er einhver svona 80% nýting eða eitthvað svona samkvæmt nýlega frétt. Þannig, hérna, en við erum náttúrulega bara með ákveðu fjölda fangelsplássum og hérna, og þegar í þessum svona alþjóðlegu tölum og þá er alltaf talað að við séum eins og fá að fanga af því að það séu bara 48 fangar og hverju 100.000 íbúa. En það eru auðvitað ekki alveg þannig, það er náttúrulega bara af því að við erum ekki með fleiri fangelsplás, þessna er þessi tala. En ef við tökum alla biðlistana og alla sem er að bíða eftir, þannig að þá er þessi tala auðvitað miklu hærri. Þannig að þetta er svona, Hvaða úrræðum, hvernig úrræði hafið þið verið að kalla eftir? Já, sko, við náttúrulega fyrst og fremst, okkar markmið er að gera heildar endurskoðun á lögunum og skipta algjörlega nýtt kerfi. Já. Að við tökum þessa refsistefnu og hendum henni og tökum inn endurhæfingarstefnuna í staði. Og það náttúrulega gerum við, það viljum við vegna að við fáum betra fólk út í samfélagið aftur. Já. Og hérna, og fólk endur hæfist inn í fangisónum og kemur betra út og er tilbúið til að fara að vinna og það fer af, flesti sem fara úr fangisónum í dag fara á félagslega kerfið og eru það til ævi loka. Já. Og þannig að þetta er svolítið, þetta er mikil. Getur útskýrt það eins? Já, ég meina þeir sem fara í fangelsi að þeir verða öryrkjar eða hérna óvinnu hæfir eftir áplánun, mjög stór hluti fanga. Þannig að fangelsiskerfið er í raunni bara svona mannskemmandi? Það er mannskemmandi. Það er það sem þarf að laga. Sko. Það þarf að vera innihald í fangavist og það er alveg sama hvað við setjum og gerum mörg úrræði til að minka hérna biðlistana eða gott fyrir unga afbrotamenn eða setjum alls konar flott úrræði eins og fjölskylduleyfi að þetta skiptir raunar aldrei neinu máli nema við tökum á innihaldi fangavistar. Það er endurhæfingin og styrking fjölskyldubanda og verið svona að með starfsnám og hérna vinnu hérna starfsþjálfun og starfsnám svona í farabróti. Það er að sem skiptir mestu máli. Og að því að sko þegar að þú sér það að þú þarft ekki að kenna fanga á hérna rútu eða að fá rútupróf eða vörubílapróf, að hans staða er allt önnur þannig að kemur úr afplán bara með einhverju smá námskeiði. Og hérna, það er að sem við viljum. Við viljum að fólk komi út og fara að vinna og við viljum mennta fólki í fangisón. Þetta helst í hendur, glæpir og menntun. Og við, sem sagt, þannig að því meiri menntun sem að við gefum því færri glæpir verða. Og við hérna, og það kemur út í samfélagi þannig að það eru færri glæpir og færri endurkomur í fangilsin. Það minga kostnað hjá lögreglu og fangelskerfinu og dómstólunum og almannatryggingakerfinu og heilbrigðiskerfinu og hérna þannig að sko að þó að við förum að vinna þetta þannig að það kosti kannski 200-300-400 miljónir að gera þetta endurhæfingar stefnu á ári með því að ráða fleira fagfólk og mynda svona einhverja góða stefnu í þessu. Þá að það spari kannski ekki akkurat í fangelskerfinu, þá sparar þetta miljarða annars staðar. Það er það sem við þurfum að fara að horfa á, stóru myndina og þetta sé hugsað í tugum ára fram í tíman, ekki bara kjörtímabili til enda. Og það er svona þessi galli sem að, og vandamál sem er í dag, er ekkit að byrja bara akkurat núna, eins og þú sagðir áðan, að þetta er búið að vera að gerast í gegnum tíðina, gegnum árin. Og ég segi ofta að það er bara við höfum ekki haft dómsmálaráðherra sem hefur haft áhuga á þessum málum, þessum málaflokkir sérstaklega, þar er landi hefur þetta alltaf setið á hakanum. Það er svona, ég verð að segja að það er svo sem er dómsmálaráðherra í dag, Jón Gunnarsson, hann hefur sýnt þessu áhuga og það eru hlutur að gerast og meira heldur en við höfum séð nokkuð tíman, þannig að akkurat eins og staðan er núna, að þá eru við svona nokkuð ánægði með hann í
fangelsmálun okay. þar sem enn sem komið er þannig að við vorum bara það haldi áfram mm-hmm. og hérna alveg sama hvort að hann verði áfram mm-hmm. dómsmálun eða einhver annar tæki við að þetta haldi áfram að því að við erum fangelsin er bak endin í réttarvörslukerfinu mm-hmm. og það gengur ekki að við séum að setja sko mörg hundru miljónir að miljarda alltaf í lögregluna í hérna alls konar saksóknara og koma og hækka dómana og finna upp á nýjum glæpum eða sem sagt hérna að það þarf líka að sem sagt að setja pening í bakendan og við viljum meina það að þegar að maður er komin í fangelsi mm-hmm. og þá er eitthvað sem þarf að vinna í og þá þarf að gera einstaklis með að áallun, meðferðar og vistuna áallun sem ekki gert í dag mm-hmm. Nema að mjög litlu leiti mm-hmm. og það þarf að fara yfir sem sagt hans líf og vinna úr áföllunum sem hann er orðið fyrir mm-hmm. og áfallinu við að fara í fangelsi og byrja þetta þar og það er það sem þarf að gera svona númeri 2 og 3 Einmitt. Ég las einmitt, ég viðtali við þig einmitt þess að hún talar áföllin sko, að þarna tekur eitt áfalli við af öðru í rauninni og hérna og kannski ýmis áföll orðið á leiðinni áður en að viðkomandi fær dóminn, svo er dómurinn áfallið og svo kemur hann inn í fangelsið og það er annað áfall. Já, ég meina það er vita mál að ef við skoðum bara hverjir eru í fangelsunum og þá er þetta upp til hópa fólk í miklum félagslegum vanda og hefur verið það kannski alla ævi og fólk sem er jafnvel fætt inn í óbeldis fjölskyldu eða og neyslu og hérna fólk sem að á ýmsa erfileika hefur flosnað upp úr námi og jafnvel getur ekki skrifað eða lesið það er alveg dæmið það og síðan erum við að sjá bara í fangelsunum að það er mikið að veiku fólki, þá segi ég fólk með raskanir, ADHD, mm-hmm. geðfallanir, framheilaskaða, mm-hmm. vímaefnaraskanir, staðisti hlutin. Þannig að við sjáum alveg að það er veikt fólk á þessum stað og ef við ætlum að hafa þetta bara eins og við erum búin að gera, að þetta sé bara ákveðin staður eða mm-hmm. ef við höfum kallað þetta geymslu fyrir mm-hmm. fólk, og ætlast til þess að það verði eitthvað betra eftir einhverja x mánuði ár mm-hmm. það segir sjálft að það er ekki að fara að gerast Nei. Þannig að við þurfum að nota þennan tíma við getum kannski ekki komið í veg fyrir glæpi mm-hmm. Þar þarf það skólakerfið að koma betur inn sem það er ekki að gera í dag mm-hmm. En við í fangelsikerfinu getum svo sannlega gert allt til þess að koma í veg fyrir að sami einstaklingur fremji broti í annað, þriðið að fjórðaskipti. Mm-hmm. Þannig að hérna, við erum ekki að gera þetta í dag. Þess vegna er alltaf er sama fólki sem kemur inn og út úr fangelsunum og það er vegna þess að það er ekkit unni með það. Mm-hmm. Það fær ekki meðferðir. Það hittir sjaldan fagfólk. Og það er engin eftirfylgni þegar það kemur út og það er ekki til dæmis langt síðan að hérna, það var nú þannig að menn voru þurftu ákveðin líf og fenguðu ekki inn í fangelsinu voru bara bannlista og sumir voru forðalifjum og hérna og svo byrjuður ekki að fá lifin fyrir en þeir komu út lifin voru rétt að byrja að virka þegar þeir voru komin inn aftur í gæsluvarð sko, þannig að þetta er svo illa hugsað einhvern veginn og hérna þetta er bara eitthvað sem að þarf að fara að skoða heildrænt með fagfólki og sérfræðingu bara í þessu málaflokkum og hérna og þar auðvitað komum við mjög sterkt inn við erum svona í farabroti umræðun um endurhæfingar í fangelsum við höfum verið það alla tíð við erum að vera 18 ára og það er ekki langt síðan þessi umræða að byrja það er bara því að við vorum stöðugt að koma með hann og skrifa greinar og fólk fór svona meira að átta sig á þessu og pæla í þessu og ég fullir það er ekki langt síðan fangelsmálstofum byrjaði að pæla í þessu það er að verða áratugur kannski En á undan því þá var engin pæling í þessum málum og meiri sér þegar var gerð heildar endurskoðun á lögunum síðast 2016 og þá átti ekki eins og setja inn orðið betrun. Það var ekki fyrir næst í gagnrýni frá okkur að því var hent einhver staðar inn. Mm-hmm. Þannig að hérna,
En þar voru hendin líka einhverjum flottum úrraðum sem að gera síðan lítið gagn og hérna þá bara til að láta það líta vel út og, og eitthvað. Veist, já. En er veistu, til þess að sé svona virkt samtal á milli til dæmis skólakerfisins og fangelsismálastofnunar, heilbrigðiskerfisins og fangelsismálastofnunar, að því nú verið, þú veist, er þetta bara svona algjörlega samþætt í rauninni, þannig að ef þetta horfa á forvarnir? Nei, það er að aukast og það er að verða svona vitundavakning með þetta, með meira samstarf og kannski með þessu nýju farsaldalögum og annars slíkt. En það hefur því meður ekki verið og við höfum séð sko, að það er fullt af flottum úrraðum til til að takast á við í skólakerfinu til dæmis strax þegar þetta allt var að benda til þess að þessi veist, er á þessa leið að þá er ekki verið að grípa til þess að aðgerða nógu fljótt eða á upplugan hátt. Ég til dæmis er sjálfur að læra félagsráðgjöf og þar er ég einmitt búin að vera í skólafélagsráðgjöf og réttafélagsráðgjöf og hérna og ég sé alveg að það verið að kenna þetta og það eru til þessir úrræði en síðan er kannski ekki verið að beita þeim hérna, það er allir að flýta sér svo mikið og þetta reddast bara og það er ekki verið að beita þessum úrræðum, ég fullir það og ég vil beina til dæmis að þessi læti sem að hafa verið gengið á núna undanfarið í hérna dreymunum að þetta sé kannski að nokkru leiti tengist ákveðnum hérna, látum sem var í framhaldsskóla fyrir árið eða tveimur og það var ekki tekið á þeim málu þá ég hefst að þessi mál væri öðruvísi í dag ef það hefur verið gert þó ég þóri ekki að það fullir um það en með sýnist það á það sem ég hef heyrt sko. þannig að ég held að við þannig bara skoða betur þau úrræði sem til eru hvernig er á að vinna með það og síðan samstarfi á milli þessar stofnana þannig að hérna en það hefur margt jákvætt gerst samt sem áður í gegnum þessum árum ég meina við erum með algjörnum vísi af betrun, endurhæfingu fanga, við erum svo sem með við erum með stigaskipt kerfi út í samfélagið við erum búin að lengja afplánun á rafrænu eftirliti og á afplánun á áfangaheimilinu vend og það er svona ýmislegt sem er að koma og einhvers konar meðferðagangur en það vantar bara grunninn í þetta allt saman. Já, þannig að við erum í rauninni kannski að byggja eitthvað smám saman upp á einmitt innan bakenda eins og segir, en ekki kannski fyrirbyggjandi nægilega mikið. Nei, við séð að það er ofta verið að taka eitthvað úr lögum frá Norðurlöndunum sem er hljómarfallega sko og það er að koma mikið að tillögum frá þingmönnum hitt og þetta, en þetta er alltaf bara plástrar á kerfið og en sárið er alltaf, það er ekkert verið að vinna í því og það er bara, við verðum að gera heildar endur skoðan á þessu lögum og það er, ef við gerum það ekki þá verðum við bara áfram á sömu braut og það er ekkert að fara að lagast og við til dæmis skrifum skýrslur fyrir 20 árum síðan og það er nánast hérna sko mjög stórar skýrslur og það er nánast að við getum birtar orðið rétt í dag það er lítið breyst í raun og veru sko. Þannig að hérna þannig að já, einmitt ég er svolítið lýsandi núna kannski þetta sem að gerist í Grafvoginum og það svo settur öryggisvörðurinn í skólan í stað þess að kannski ég veit ekki hvort maður heyri ekki annað sem er gert en eða hvort að það á að einmitt að býða og sé bara vel að plástra svona. Já, ég held að þau eru bara anda með nefinu og hérna. Ég veit ekki hvort að öryggisverði skóla sér rétt að gera eitthvað gagn, sko. Já, eða bara hvort að það tryggri enn meira óbeldi. Þannig að við þurfum að fara mjög varlega í allar yfirlýsingar. Maður skilur alveg að menn taki sterkt til orða þegar eitthvað gerist eins og fara í stríð og eitthvað slíkt. En við þurfum að fara mjög varlega í það og hugsa þetta mjög vel áður að maður tekur svona til orða. Og mér finnst að stríðið ætti bara vera í raun og veru í ráðuneytunum þar sem að dómsmálaráðherra er í stríð við hinn ráðuneytunum að fá fjármagn og úrræði til að laga þetta. Því við lögum þetta með menntun og kærleika og byggja upp innviðina og fólkið og það er það sem við þurfum að gera í fangelsunum í dag en þess að í dag er unga fólkið við erum að sjá að þeim finnst orðið flott að fara í fangelsi og það er bara eitthvað sem við viljum ekki sjá, við þurfum að laga og við getum alveg gert það Já, einmitt
Herru, ég þakka þér kærlega fyrir þessa einsýn, Guðmundur. Og takk fyrir. Og vonandi sjáum við eitthvað fara að breytast. Takk. Takk. Og hér kemur Gunnar Smári aftur við rauðaborðið eftir augnablik með annað viðtal.